Incwadi kaMateyu isahluko sesine iyafundeka. Waza uYesu wanyiswa ngumoya wasiwa entlango ukuba ahendwe ngumtyholi. Uthe akuba ezile ukudla iimini ezi-40 nobusuku obu-40, ekupheleni kwazo walamba. Efikile ke umyeni kuye uthi, "Ukuba unguNyana kaThixo, yitsho la matye abe zizonka." Waphendula ke yena wathi, "Kubhaliwe kwathiwa, akaphili ngasonka sodwa umntu, uphila ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaThixo." Aze umtyholi emthabathele amse kuwo umzi ongcwele, ammise eluchochweni lwetempile. Athi kuye, "Ukuba unguNyana kaThixo, ziphose ezantsi, kuba kubhaliwe kwathiwa, uya kuzibuyisela umthetho ngawe izithunywa zakhe zasemazulwini, zikufukule ngezandla, hleze ubetheke ngonyawo lwakho etyeni." Wathi uYesu kuye, "Kubhaliwe kananjalo kwathiwa, uze ungayihendi iNkosi uThixo wakho." Abuye umtyholi amthabathe amse entabeni ephakame kakhulu, ambonise zonke izikumkani zehlabathi nozuko lwazo. Athi kuye, "Zonke ezi zinto ndokunika ukuba uthe wawa phantsi waqubutha kum." Aze athi uYesu kuye, "Suka umke Sathana, kuba kubhaliwe kwathiwa, yiNkosi uThixo wakho oya kuqubutha kuyo, ukhonze yona yodwa." Andule ke umtyholi ukumyeka, nako kufika izithunywa zezulu zimlungiselela. Ke kaloku akuva uYesu ukuba uYohane unikelwe entolongweni, wemka waya kwelaseGalili. Wathi esukile eNazaretha weza wahlala eKhaphanahum ngaselwandle, emideni lakwaZebhuluni neyakwaNefetali, ukuze kuzaliseke oko kwathethwayo ngu-Isaya umprofeti esithi, "Umhlaba wakwaZebhuluni nomhlaba wakwaNefetali, wendlela yaselwandle phesheya kweYodani, kwelaseGalili yeentlanga. Abantu abo babehleli ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu, nabo bahleli elizweni lasethunzini lokufa bavelelwe kukukhanya." Waqala ke uYesu ukumemeza esithi, "Guqukani ukuba ubukumkani bamazulu busondele." Uthe ke uYesu esahamba elwandle laseGalili wabona abazalwana ababini, uSimoni ekuthiwa nguPetros noAndreya umzalwana wakhe, baphosa umnatha elwandle ukuba babengababambisi beentlanzi. Athi kubo, "Yizani apha nindilandele, ndonenza nibe ngababambisi babantu." Bayishiya kwa oko iminatha bamlandela ke. Ehambele phambili esuke apho, wabona abanye abazalwane ababini, uYakobi lo kaZebhedi noYohane umzalwana wakhe, besemkhombeni noZebhedi uyise, belungisa iminatha yabo. Wababiza ke, bawushiya kwa oko umkhombe noyise, bamlandela ke. Waye uYesu elihamba lonke elaseGalili, efundisa ezindlwini zabo zesikhungu, evakalisa iindaba ezilungileyo zobukumkani, ephilisa izifo zonke nezikhuhlane zonke ebantwini. Lwaphuma ke udumo lwakhe lwaya kulo lonke elase-Asiriya. Bababiza kuye bonke abafayo, bebanjwe zizifo ngezifo nangezithuthumbo ngezithuthumbo, nabaphethwe zidimoni, nabasisithuthwane, nabanedumbe wabaphilisa ke. Walandelwa zizihloli ezininzi zivela kwelaseGalili nelaseDikapholisi naseYerusalem, kwelakwaYuda naphesheya kweYordani.